Croeso i Grwp Defaid ar gyfer pencampwriaeth y grŵp o 3 Rhyngfrid. Nawr dylan emlyn Tyngarn Llandeisant. Mae'n mynd trwyddyn nhw fel cath i gythrel yn dywe? O fi oedd o ddim yn hir chwarae teg fan eddo. Fel whipback bach yn mynd trwyddyn nhw? Wel, yn aml iawn mae'n well bod fel yna. Mae'n allwch chi gorfeddwl ar y job yma. Mae'n well bod yn bendant dwi'n credu yn eich penderfyniad a bwrw drwyddyn, dydy. Ydy. Wel, yn y cylch sydd heb i credydu, mae wedi gwneud trastr y feryn. Fyna mae da ni'r doset down, y south down a'r biwla. Ond yn y cylch yma, sef y rhai sydd wedi credydu, nawr mae fe'n dechrau beirniadu rhain. Wel, mae o mewn ffordd hanner ffordd drwad mae, ynddi. Ond dwi'n meddwl bydd e'n hir, bydd e? Wel, os di'r rhywbeth tebyg i be oedd o'r ochr arall, ne fydd. Ond wrth edrych o amgylch y cylch, ni'n gweld y frid un ar y llun. Ynden, mae'r grŵp bach nais gan wyn yma o Bronall, Nefyn. Edrych yn smart efo fo. Ond mae yna lot o grwpiau smart yma, oes? Oes Glei. Dwi ddim yn genfig o'r beirniad o gwbl mi, neu i fod yn onest. Na, dim o gwbl. Na. Ond eleni'n gyffredinol, mae wedi bod yn flwyddyn digon heriol i'r Defaid yn dweud. Amser wyna ti am mis Mawrth braf i'r mawrth Grwp ers nifer fawr iawn o flynyddoedd. A ddi'n anodd yn dod ei wyna? Oedd hi'n anodd oedd. Pan oedd chi'n wyna tu allan neu wyna fewn oedd hi'n anodd. Oedd y tywydd yn galed i'r Defaid tu allan, ac wrth gwrs os oedd hi'n wyna fewn oedd hi'n anodd troi'r credir allan o'r shed. So, ne, ddim yn hawdd. Ond ers hynny, mae wedi bod yn weddol, yn ydy. Digon o borfa wedi bod, yn does? Fe ath blip bach yn gyferol wyna, fe ath yn sych ofnadw, a wedyn mor gyntaf dath y glaw wedyn. Mae'r glaw wedi dod yn gyson, rydyn eisiau fe stopo nawr? Wel, mae Defaid yn licio tywydd sych, yn dydyn nhw. Ydyn. So mae rwy'n wedi gwneud yn dda lenni, yn dyn nhw? Ar y cyfan, yndyn. Nawr, ni'n gweld y Charolei. A wedyn symud ymlaen i'r Berishon. A rhai nhw eiddo teulu'r Bainan Thomases o Bont ar Ddiles. Par pwerus fyna? Dim par, grŵp, sori, fi ffili cyfri bore yma. Mae hwnna hefo'r gorions o'n i'n dweud fel grŵp yn dydw. Mae hynna'n gweddi i'w gilydd yn dda da, yn dyn nhw? Matcho, mae yna step bach nais. Oes, achos mae rhaid ti cael rhyw fath o step yn dod e, achos yn amlwg mae eisiau'r amrywiaeth ys o chwrdd o un ag ati a Defaid. Felly mae rhaid cael rhyw fath o step. Wel oes, mae'n dibynnu lot ar oedran ar anifiliad, yn dydy Meinir, ond bersonol, dwi'n licio gweld y step, ynddi? A'n enwedig, os oes gen ti hwrdd blwydd neu'n ynnach ar un pen, dwi ddim yn licio wedyn bod y benio wedyn yn fwy o seis na'r gwrio, os licio di, ynddi? A'r Texels o eiddo Iolo Jones o Gorwen. Texels wedi cyrraedd y brig fan hyn. Sawl gwaith yn y gorffennol, yn dyn nhw? O, siŵr o fod. Mae o'n fryd poblogaidd ofnadwy, so mae yna y mwyaf gystadleuwyr sydd yn y bryd, wel, ti'n disgwyl... A maen nhw'n grif, yn dyn nhw? Ti'n disgwyl y safon fod yn uwch mewn ffordd, dwi'n di. Diolch yn digwydd bob amser, wrth gwrs, ond mae mwy o ddewis na'n does. A'r hwrdd yna'n dipyn o bwer yn perthyn i hwnna? Mae hwnna'n dipyn o machine. Ydy Glei. Dipyn o machine. Wel, diolch o galon i ti Dylan. Byddwn ni gael hoi fach o Grwp Defaid, byddwn ni nôl yn hwyrach na ni o'r pwy fydd yn ennill pencampwriaeth grŵp o 3 Rhyngfrid. Dyma ni, dwi'n meddwl fod yna gynlyniad ar y gorwel agos yn y grŵp o 3 Rhyngfrid. Mae yn y cylch sydd heb i credydu, mae dyn ni'r biwla, y south down a'r doset down. Cwpl o'r beirniad answyddogol o amgylch y cylch wedi enwi'r biwla fel o bosib enillwyr, ond un dyn sy'n gwybod yn dyfe? Ie, mae digon hawl beirniadu o'r tu allan yn dydy. Ond mae'r biwla bob amser yn tynnu'r llygad yn dydy. Mae'r lliwiau ar y pen a maen nhw'n dal i pennau'n uchel. Mae'n anodd edrych hibio'r hynna ar yr ochr yna yn sicr yn dydy. Ac yn sicr yn yr hael? Ond hwnna'n helpu dyn y lliwiau yma, so di ar gwyn, a maen nhw'n sgleinio wedyn yn dyn nhw. Maen nhw'n smart ymladwy. A wedyn y cylch sydd wedi grydydu, mae dyn ni y rhestr fer, y Badger Face Texel a'r Charolei. Ie, mae'r rhain wedyn, wrth gwrs, yn wahanol teip anifiliad all together i'r biwla. Mae yna fwy o gig ar rhain a fwy o siep. So fydd hi'n ddiddorol gweld pwy ffordd mae'r beirniad yn mynd i fynd rwan yn bydd. Ie, un dyn sy'n gwybod, am neu Morgan Tyngarn. A fi'n gwybod mae'r Texel, y Badger Face Texel, mae wedi cael sioe dda yn barod. Michael James y berchen rein, dau honw Powys. A fe wedi ennill
Oen fenw Rhyngfrid Defaid. A dyma tro cyntaf nhw cael bryd I hunain yn y sioe. Ie, wel gwych, ynddo, gwych. Maen nhw'n llawn heddi bod yma, ynddo nhw. A wedyn, y Charolais oedd o, Arwyn a Jane Thomas, Bryn Gwyn, Hendi Gwyn ar daf. Safon uchel y fanna wedyn. Nawr te, beirniad wedi cael dweud I ddweud, dwi'n meddwl nawr. Mae'n mynd I fynd ati I ddatgan yr enillydd. Pwy ti'n credu? O, swn i'n gofod roed ymhen ar y bloc. Dwi'n credu bys i'n mynd am y Charolais, dwi gwir meiner. O, ti'n iawn! Y Charolais! Ond agos iawn, swn i'n dweud. Wel... Swn i ddim yn anghytuno, fysa fod I fynd ffordd arall, I fod yn onest meiner. Swn i ddim yn anghytuno. Yr is-bobr yn mynd i'r biwla o eiddo Eirwyn Richard Cwm Cylynen, 500. A'r Charolais yw'r ser yma o eiddo Arwyn a Jane Thomas Bryngwyn. Hendi gyda daf. Wych. Wel, llai sicrau un peth. Fe fydd no ddathlu gyda'r par yma heno. Arwyn a Jane. Llongwrchiadau. Siarad I hwnna, ni di? Wedi gwrdd y ti ddweud hefyd, o fe ddaw Jane yn nes hefyd. Jane Durham. Great, ti'n Oh, fantastic. Yeah. Fantastic, really good. Oh, di, great way to win the show, yeah. Ydy, great then. Ers fain chi bod yn brwydio'r Charolais ma nawr? 32 years now. Yeah, sure. Aye. A mae hwn siwr un o'r uchafbwyntiau? O, un o'r uchafbwyntiau, sy'n dal efo ti na. Na, ni'n bles iawn, diolch yn fawr iawn I chi. Wel, bles iawn, hapus iawn. Llongfyrchiadau, achos mae lot o waith yn mewn I fel. Oes, mae lot o waith ar y teg, a mae'n neis wedyn I gael canlyniad fel hyn, ydw e? Pinnacle of the show, fantastic. Diolch. Chi di ymddeol ys beth I blwyddyn nawr? O dysgu, ond dal yn neud y defyd. So, cario mlaen. Oes, oes, rhywbeth. Diolch yn fawr iawn I chi.